Kia ora e te iwi, e haere ake nei i te karere. I tīmata te whakataetae Ngā Manu Kōrero ki Whanganui i te rā nei, ā, i tū te pōhiri ki Pākaitore i mua i te whakahaeretanga o te wāhanga ki ngā kaikōrero teina. I tonoa a Tame Iti me ētahi atu o ngā tāngata mau roa o ngā Tamatoa kia kōrero rātou ki te whare tiaki hauora i te tonga o Tāmaki e pā ana ki ō rātou wheako e 50 tau ki mua nei. Ā, ka titiro whakamuri tātou ki te whanaketanga, ki te tipuranga o te reo Māori i roto i ēnei tau 50 kua hipa. Nō reira, kei ngā manu tīoriori e tīoriori nei i te reo Māori ki ngā hau e whā o te motu, tēnā koutou katoa. I tīmata te whakataetae Ngā Manu Kōrero ki Whanganui i te rā nei, ā, i tū te pōhiri ki Pākaitore i mua i te whakahaeretanga o te wāhanga ki ngā kaikōrero teina. E 60 tau kua hipa i te whakataetae tuatahi, ā, e hia kē nei ngā pū kōrero kua puta ake i ōna whatārangi i ngā tau nei. Ko tētahi o ngā pū kōrero pito mata nui e kōrerohia nei, ko Chorus Tāwhā, koia ka ārahi i a tātou ki roto i ngā nekenekehanga o te rā tuatahi. Nā reira, Chorus, kei a koe te wā. Ake anō rā tēnei kaupapa nui, tēnei kaupapa whakairaira, kia kore ai e mate tēnei reo ā tātou, pērā i te moa Pērā i te uia. Rere taketake i tū ai kehu ai mania ai haeke. Ko ngā manu whakairo i te whakaaro, ko ngā manu wānanga i te kōrero mihi mai, karanga mai, whakatau mai rā. Tū, kia mau, kia ita! Ake, ake, ake rā! E te iwi, e te motu, nau mai ki ngā manu kōrero i te taha o te awa tupua o Wanganui. Ko Chorus Tāwha ahau, nau mai! He koanga ngākau te whakatau i te tini i te mano ki runga ki a mātou o Te Awa Tupua, o Te Kāhui Maunga Nui tonu. E rangona nei i te auahatanga. E rangona nei i ngā whakaaro ka whakatau. He wheako hou tēnei ki ahau ki te kite i ēnei tāngata ana uri nō te motu e haere mai ana ki te tū ki te kōrero mō ō rātou whakaaro, ō rātou kaupapa. Welcome to Hawaiki hou, the kind where dreams are free. E mara, e mātau ai taku pāpā ki te mau pōtae, e kati tana haere Māori iho. Ā, kua 60 tau tō tātou kaupapa e ora ana. Kia haere tātou kia whakarongo ki ngā kōrero kei te hunga rangatahi. He wāhi e taea ana te rangatahi te whakapuaki i ō rātou whakaaro. Koutou e tū pakari ana, e tū rangatira ana, hei raukura mō tō tātou iwi o Te Aho Matua. Tau ana e tai mā. Ko te kōrero a Whaea McCutchie, Ki te riro mā te tāne anake, e kore e eke. Ko te reo Māori, koina te huanui, nē? Arā, ko te wiki o te reo Māori tēnei. E whakaae ana kia kōrero ngā rangatahi i ō rātou whakaaro. He kauaka anō hoki tēnei hei whakatairanga, hei whāngai i te reo ki te reanga e tipu mai ana. Whakamōhio atu he ao anō i waho i ō pūkenga. Ana, kua rongo koutou i ngā kōrero a te hunga rangatahi i konei, a i Whanganui, hei āpōpō koutou hoki mai anō, ā, kitea, rongoa te wairua o konei. Chorus Tāwhā mō te karere. Ka pai Chorus, ana, ka tū a Chorus ā te pō tonu nei e hoa mā, nō reira, e te hoa Chorus, kia kaha rā koe. Nā, ko te tangata e hono mai ana ki tā tātou wānanga ināianei, e whā rawa ngā whakaihuwakatanga ki te whakataetae manu kōrero, ko tōna ingoa ko Tāmati Waaka me te mōhio iho, koinei te huringa tau 60 o te whakataetae Ngā Manu Kōrero. Tāmati, e hoa, e mihi ana ki a koe, tēnā koe. Ā, nā koe, Scotty, tēnā hoki koutou e whakarongo mai ana, kūaua atu te wā, mai taku kōrero tahi ki a koe, kei te nama hoki koe ki a au, ā, mō te State of Origin. Kei te maumahara tonu au. Ā, taihoa ake tēnā koro i te mea e ana au ki te rapu i ō whakaaro mō te hingatanga o te kapa Ōpango i ngā Springboks i ngā rangi whakatā nei, rongo au i reira koe e mātakitaki ana. Hoi anō, kia kōrero tāua mō te whakataetae Ngā Manu Kōrero 60 tau hoki Te whakataetae nei, ngā manu kōrero e tū ana ki te mata o te whenua ināianei e hoa, he aha ō maharatanga ki te whakataetae manu kōrero i a koe e tupu ake ana? Ā, me pēnei pea taku kōrero, i tīmata mai roto i ēnei mahi i konei, i Whanganui, 93 te tau, ā, he punua Pākehā au nō roto o Ruatoki, ā, te nuinga o mātou kāre anō i puta i waho o Whakatāne. Ā, kua haere mai te tai rāwhiti ki roto, ki roto o te tai hauāuru nei, e, i hoki nā mahara, ā, i te taunga o ngā waewae ki konei, arā, i tika tērā kōrero mō te 60 tau o tēnei kaupapa. Mm. Ko ētahi o ngā pū kōrero i whakaaro ake nei koe i a koe e tamariki ana, ū, me rite ki a rātou, me pai ake rānei ahau i a rātou. Ā, nā wai hoki koe i whakahau kia uru koe ki te whakataetae Ngā Manu Kōrero, nāu anō rānei te whaka, whakahau nōu anō rānei te whakaaro kia uru koe ki roto i ngā manu kōrero? E, nō aku tuākana, roto o Ruatoki ko ngā mea kua toa i mua i a au, ā, i pakeke tahi au me rātou, ā, pēnei i a Hans Tiakiwai, Len Iopata, a Hine Matioro noho tīma, ā, i kite au, i rongo au, i noho tahi au me rātou, ka kite au, i tō rātou toa, ā, me te whakaaro ake, e, Ka hinga koutou i a au. Ā, he pērā te wairua o ōku na whakaaro i tērā wā. Ana i konei te tau 93, ā, ko aku tuākana, ā, i roto o Pei Te Hurinui ko Pāteriki, a Iwini i a ia, ā, ko Che Wilson, ā, me tētahi heahea o te Tai Rāwhiti, ko, ko Bailey Mackie te ingoa. Ā, koirā ētahi o aku, ā, o aku hoa. I tērā wā, a tatū noa, ā, ki te, te tangata waha pakaru nei a, a Julian, ā, Wiri Raho, a Wiri Wilcox, Willi, ā, pērā pea te kōrero, i tīmata katoa i konei, ā, i roto o Whanganui, a te ekenga o tērā hunga, a ki roto i te taumata, i, i tīmata i te ao, he kōrero te mahi, kai te kōrero tonu. Mm, ka rawe, ka rawe hoa. E hoa, he aha ngā pūkenga e pū kōrero ai, e korokoro tūī ai te kaikōrero ki ngā manu kōrero? Ko koe tētahi o ngā kaiwhiriwhiri e kimi ana koe i te aha? E hoa, me hoki aku whakaaro i whakaatuhia mai tētahi rīpene ki a au i a au e tamariki ana o aku kōrero, e tama, te maroke, te maroke. Engari i ērā wā, ko te tika o te whakatako i te kōrero te mea nui. I ēnei tau, ō, kāo, me kimi e koe he, he tikanga e kapo ai e, e kapo ai e koe e te hirikapo, a te aroā o te hunga mātakitaki. A ētahi tāima ko te ihi me te wehi, ētahi tāima ko te whakangahau, a ētahi tāima ko te ruku hohonu, ko ngā mea katoa rānei. Ā, koirā nā mea e kite ana au, ā, ko tētahi mea me, me wātea te hinengaro te whakaaro, nē. Ā, mō te tūpono, ā, ka rongo, ka kite au i tētahi mea tino rerekē, ohorere engari ātaahua. Ko ngā hua katoa kua puta ki a koe i roto i ngā tau, e Tāmati, e pai ana rānei kia kī atu au ki a koe āe rānei i takea mai i ō wheako i ngā manu kōrero, nā, nā ērā wheako i māia ai koe ki te whai i ngā hua nui o te ao nei, anā, i āianei kua whai hua nui koe i roto i ngā tūranga maha o tēnei ao nei? E tatari tonu au kia homai e koe tō tūranga ki a au. Ā, kua, kua 30 tau i roto i te manu kōrero, kua 20 tau e tatari ana, ā, kia rītāia koe, kia riro i a au tō tūranga. Ā, nō reira, e, e, e tatari tonu nei ahau e, e hoa kia, kia mutu koe, kia hoki koe ki Maketū. Engari he tika tērā kōrero. Ā, i tīmata wēnei mahi i te kura tuatahi, te kura tuarua, ā, ka tū ki te, te papa o te manu kōrero. I te, i ērā taura rā, kāre he papa, ā, teitei ake. Ikeike ake i te manu kōrero, kāre hoki he whakataetae kapa haka ā-motu kura tuarua i ērā tau, ā, ko Te Matatini e pūhau ana i ērā tau, kāre hoki a Mātaatua i roto i ērā tau, ā, me, me hono rānei ki roto o Te Arawa e wini ai koe, engari i tēnei tau, ā, i ēnei tau nei, e, kua puta te ihu, ā, o te rohe o Mātaatua. E kimihia ō hononga ki a Te Arawa, ō hononga rānei ki a Ngāti Whakaue, ana, anei te tūranga mōu, Tāmati, anei te tūranga mōu. Engari, hei whakakapi ake e hoa, i rongo au i tae atu koe ki te kēmu i waenganui i ngā Ōpango me Āwherika ki te Tonga. Nā te aha rātou i hinga ai e hoa? He aha ō kōrero, ō whakaaro i hinga ai te kapa Ōpango, me aha hoki rātou e toa ai rātou ki ngā warapi o Ahitereiria ā te ruawiki e tū mai nei? Ā, me tīmata anō, me tahitahi atu ēnā koretake. A ka whakakī te tīma ki ngā kaitākaro roto o te waiariki, o te waka o Mātaatua kai reira hoki nā toki. A ko, ko Leroy Carter i haere noho i te tautoko i a ia, koia te toki o te pō. I tērā atu wiki ko Nā Rawa, ana nō roto i tō tātou na kapa a te waiariki, a me ngā Chiefs. Aua, anei taku kōrero, i taua pō ko te kapa Ōpango, ināianei ko te kapa Ōpouri, I te mea kei te pōuriuri, kei te pōtangotango te iwi, te motu e noho ana i tō rātou na koretake. He parekura. E hoa, pūkōrero ake nei, pūkōrero ake nei, ko koe tēnā Tāmati te whakatinanatanga o tēnā kōrero mō te pūkōrero. Ka mihi ki a koe, e te rangatira Tāmati, kua rangatira katoa a Te Karere i a koe. Tēnā koe e hoa, mihi ana. Kia ora. Rawe, rawe. Me taku mahara ake ki tā māua ko Tāmati hīkoi ki Hawaii i ngā tau o mua. Ū, rawe hoki ngā kōrero i waenganui i a Māui i tērā haerenga. Hoi anō, tēnā, tēnā. Kua tere pīpī whakaao atu ngā manu kōrero o te motu e mohi ana koutou ināianei ki te rohe o Whanganui, arā, ki te Taumāhekeheke, kua eke nei ki tōna tau 60. Me te aha, e hoki ana ngā mahara o ētahi o ngā tautōhito pēnei i a Tāmati Wāka nei ki te wā i a rātou e haruru ana i te atamira. Anei te pūrongo A Mokonuiārangi Edmonds nō Pūkaea. Ko ngā mātāwaka o te motu, kua ū mai nei ki ngā pāpāringa o Te Awa Tupua. Kua roa te wā e tatari ana a Te Kāhui Maunga ki tēnei tū kaupapa, engari he koanga ngākau. Kei te harikoa te rohe, kua tae mai ngā kura o te motu ki waenganui, ki runga hoki i a tātou. Koia tēnei ko ngā manu kōrero o te motu. Kua eke nei ki tōna tau 60. Ko te rerekētanga o ēnei tāima ki tērā wā, tokomaha ngā kaumātua i tatū mai ā-iwi nei ki te tautoko i tēnei taonga te manu kōrero. E 59 ngā kaikōrero, kotahi tonu te kaikōrero kei roto i ngā wāhanga e rua, nō Te Pei Te Hurinui Jones me Te Korimako, nō Te Tauihu o Te Waka a Māui. Ko tōku ranatiratana kai roto i taku reo tapu. Ahakoa kua 60 tau te kaupapa, kua 30 tau e tamō ana i tēnei rohe, me te aha e hoki ana ngā mahara. Ko au tētehi o ngā kaikōrero mō Te Whanganui-a-Tara, ā, he kaupapa nui tērā i taua wā, i te ora te kāinga nei, i ngā kuia me ngā koroheke. Hoki nei ngā maara ki te wā i tū ai te waka taetae ki konei, ko au tērā hei kanohi mō tēnei rohe. Ki te au i a Paddy McGarvey, koia te toa i tērā tānga, tatu atu ki a Te Waipounamu teina kore, ka tuarua. Ko tētahi wāhana i roto i āna kupu e kī ana. Koirā hoki te tau i puta tuatahi ai te ihu o Tāmati Wāka, uri o Mātaatua. Ngā whakatae, hoa whakataetae i tērā wā, na ko Che, ko Che Wilson, koia te hoa whakataetae o Pāteri, ko Julian Wilcox anō hoki tērā, koirā waku hoa tauwhāinga, ahakoa he tuakana ake rātou i a au. Ana ka, ka toa i a, i a Pāteriki, nā Te Pei Te Hurinui i tērā tau, 33 tau ki muri tērā. Heoi anō, he whakawā te mahi i tēnei wā, me te aha koinei tā Pere e kimi nei. E kimi ana ahau i te Māori nei o te tuku, i ngā kōrero, i ngā kupu, otirā i te auaha. Oti ake, I rere ngā kōrero a ngā teina o te whakataetae i tēnei rā, hei āpōpō, ko ngā tuākana, Mokonuiārangi, Haerehuka Edmonds, Pūkaea. Nō reira, hei muri ake i ngā whakatairanga, i tonoa a Tame Iti me ētahi atu o ngā tāngata mau roa o ngā Tamatoa kia kōrero rātou ki te whare tiaki hauora i te tonga o Tāmaki e pā ana ki ō rātou wheako e 50 tau ki mua kia mau tonu mai e te iwi. Hoki mai anō ki te karere, hei tā Tame Iti, ko tēnei whakatupuranga nei e tupu ake nei i te mātatorutanga o te reo Māori, te whakatutukihanga o tā rātou i whawhai ai i ngā tau 50 ki mua nei. I tonoa a Tame Iti me ētahi atu o ngā tāngata mau roa o ngā Tamatoa kia kōrero rātou ki te whare tiaki hauora i te tonga o Tāmaki e pā ana ki ō rātou wheako e 50 tau ki mua. Wiki o te Reo Māori. Tahi, rua, toru! Te Wiki o te Reo Māori. Ngā tama toa e ora tonu ana. Kōrero whakapapa. E te whakapapa o nā hīkoetanga a nā tama toa, te whakapapa o nā āhuatanga hīkoi mō te reo, ā, i nā take o tērā, o tērā wā. Ā, ā, me e, e hiahia ana te katoa i tērā ke rono rātou he aha tērā, ā, e kene pea he wāhana kai roto i nā kōrero i tērā hei, hei awhi i a rātou i roto i ō rātou nā whakaaro. He whakaaro nō te 50 tau ki muri. Kātahi te whakahirahira o nā kōrero i taka tonu mai i te hunga i te mura o te ahi e pakanga ana, e pakanga ana ki nā taero ā-kupu a te Pākehā, ā, e whakahāngai nei ki tō i rō i ō rātou whawhai ki nā kaupapa here o nā kāwanatanga mutunga mai o te kaikiri. Nō reira, ko rātou i puta ō rātou ihu, ā, i roto i nā tau o te 70, ā, kia kōrerotia te reo, ā, kia ora ai te reo o roto i nā tau kei mua i te aroaro. Nō reira, nō rātou te pakanga i roto i nā 50 tau ka huri, ā, kei te pito mata o nāianei, kei te apoapo te mana ki te, ā, whakaora anō i te reo, te koke i te reo e ora ai i roto i nā 50, 100 tau kei mua i te aroaro. Ka aro ake tēnei reanga ki te ināianei. Ā, mō mātou ngā, ngā mokopuna, ā, o, o Timi mā, ā, rātou mā o Ngā Tamatoa, rātou mā i waihangatia i tō tātou nei ao Māori. Ā, ko te kawea tonu i te kaupapa, ā, e kīia nei te kōrero nā rātou i whawhai mō ake ake mā mātou ki tō tātou taha, ā, ka ora tonu mō ake ake. Nō reira, ehara i te mea ko te whawhai i ngā wā katoa me kī, engari ka whai whakaaro mō ngā kōrero o tō tātou Ariki nui a Kuini Ngāwaihono i te pō, ā, kia tino rangatiratangatia i tō reo. Ā, tino rawe tā rātou kōrero ā te rā nei, ā, tino hīkaka anō mātou ki te kite i a rātou. Mīharo rawa atu ngā kōrero o ērā rangatira. Nō mātou te tino whiwhi, nō mātou te tino waimarie ki te noho tahi, ki te kōrero tahi, ki te āta whakarongo ki ngā pūrākau me ngā wheako o ērā tangata. Kei te kite ngā pakeke toa i ngā hua. Tēnei te tira hau e haere mai nei i te kōrero a te matua tangata. Me kī rā, ko te, ko te tikanga pēnei, kia kite tātou te huarahi kei mua i ō tātou nā aroaro, he aha tērā? Ā, ko nā hua i puake mai i roto i nā hīkoetana, ā, nei ko te kōhanga reo tērā, ko te kura kaupapa tērā, ā, ko kite waku kanohi, ko rono waku tarina i te reana ināianei, tērā reana o nāianei. Ā, ā tērā kua ū mai te harakoakoa i roto i tōku nanākau. Potaka Maipi, Te Karere. E te iwi hei muri ake i ngā pānui hokohoko, he tānga manawa mō tātou katoa, arā, ka hoki ō tātou mahara ki te whakataetae manu kōrero o te tau 2004 i Te Papa i Oea. Hoki mai anō, hei tānga manawa mō tātou i te rā nei, ka hoki ō tātou mahara ki te whakataetae Manu Kōrero o te tau 2004 i Te Papa i Oea. O te tinana, o te hinengaro. Ka wero pai te hinengaro ki ngā manu kōrero i tēnei te rā mō ngā teina e whakatatae ana i ngā tohu o te Rāwhiti Ihaka me Tā Turi Kara. Nō te ūnga mai o tauiwi ki Aotearoa, i tīmata te murunga o ā tātou whenua. I te karakia kē tātou ki te Atua, ka kūmea ngā whenua i raro i ngā waewae, mea rawa ake, karekau he whenua te Māori. Ki te tuohu ai tātou, ka riro te takutai ki te kāwanatanga. Nā wai rā, kua riro i te tangata whai. o te Karauna, o te Kāwanatanga. E ai ki tētahi o ngā kaiwhakawā, i roto i ngā tau, e kitea ana te pakari haere o te reo. Kei te kaha haere ake te ora o te reo, me te aha, kei te hoki mai te wairua o ngā kaumātua, o ngā kuia ki roto i ngā tamariki nei. Ka nui taku koa te whakarongo atu i ngā tamariki nei e whakatakoto mai ana i ētahi o ngā rerenga kōrero kua ngaro noa atu i te wā i matemate ai ētahi o ngā koroua rā. Nā, ka riro mā ngā tamariki nei hei whakaoho ake, e hoa kei te ora tō tātou reo. He take nui anō i kōrerotia, ko te ngarongaro haere o ngā kiri kaiārahi o te ao Māori. Katahi ka hiria mai e Pākehā ana mīhini hei turaki i ngā rākau o taku ihu. Ana kua pare haere ngā rākau, kua pare haere ngā pātaka kai. Ko te tangi ake a tōku ngākau, e te aumānia, kei hea koutou hei ārahi i te iwi. Kei konei ētahi taku hiahia kē mēnā ka taea te whakahui ki te wāhi kotahi, e kore e taea te rākau nei te wāhi. Ā, ko te, ko te pū o ngā roro o ngā tamariki nei e hoa, kei konei katoa i te rangi nei. Mēnā ka taea te kuhu ki roto i te whare pāremata, kāre he mate o tēnei whenua mēnā mā rātou whakahaere. Hū te whare huia i a ia tētahi reo nera e hoa mā. Kāti e haere ake nei ko ngā tohu huarere mō āpōpō. Māna rā e ako mai Te aroha pono rā Tahuri mai rā ko yeah Te ngākau e yeah yeah Ki ngā kupu o te Rongopai Ka noho mai te kiwi kapo He wai takitaki no pino Whakahuia mai. Hoki mai ra te iwi katoa Ki te matua e. Kāti e te iwi, koinā tātou kohinga kōrero mō tēnei rā. Hei āpōpō tātou tūtakitaki anō ai e mihi ana ki a koutou ngā manaakitanga o te wā. Tūrou, parea, tūrou, Hawaiki.